Diolch i chi gyd am eich cyflwyniadau, mwynheuais bob un ohonynt. Pibell yn llefrith tawel y cefnfor fel a gŵn. Mae môr o waed y morfil mud yn tywallt o harpŵn. A'r morlo fi'n wennach na'r eira, 'run lliw a gwaed oer a dy law. Ond tydi ddim yn rhy hwyr i ni newid y drefn, tydi ddim yn rhy hwyr. Tydi ddim yn rhy hwyr i ni newid y drefn, tydi ddim yn rhy hwyr. Mae gobaith yn cynnau drwy'r galon, mae coelcerth yn cynnau drwy'r gwaed. Hey there Delilah, what's it like in New York City? I'm a thousand miles away, but girl tonight you look so pretty, yes you do. Times Square can shine as bright as you, I swear it's true. Pan fydd y storm yn hyrddio, sain twaru'n syth. Curlaw bywyd yn fy nghuro, Lloches i'm ddydd. Eira'n hwyr y ddinas yn fy neffro, A meiliad rwyf yn credu dy fod yno, A chlywodd y law isel. Syrthio mewn i'r fagl heb wybod be di be, A does dim ar ôl ond rhyw syniad ffôl yr aeth popeth nôl i'w le. Ac mae chware'n troi'n chwerw, mae'r gwyn yn troi'n sur, Mae'r wyn yn troi'n ddagrau a'r wefr yn troi'n gur. Yn trydydd, dehongliad wedi'i perfformio'n dda, yn enwedig yr ochr acto, gydag ymdeimlad naturiol o dynyddiau. Lle mae ail-adrodd, ceisiwch liwio'r neges yn wahanol o ran broses meddwl, fydd hyn yn drosglwyddo i'r perfformiad. Wedi mwynhau'r perfformiad yn fawr. Yn trydydd, Megan W. Yn ail, llinell canu hyfryd, llawn sensitifrwydd drwy'r dehongliad sydd mor bwysig yn y gân hon. Mewn, mewn ambell i fan, roedd angen ychydig mwy o gymorth anadl arnoch chi i sicrhau gadw tonyddiaeth. Fodd bynnag, roedd yn berfformiad dewr a pleserus iawn. Yr ail safle yn mynd i Zara E. Ac yn gyntaf, naws llais naturiol gynnes sy'n addas iawn i'r darn gosod. Roedd yn benderfyniad da i chi ganu hyn, gan ei bod yn gân bop mewn gwirionedd, mae croeso i chi roi eich stamp chi arni. Ceisiwch chwarae o gwmpas gyda'r rhythmau a'r cymalu er enghraifft, ond perfformiad campus iawn, a dy lais di sydd wedi ennill y gystadleuaeth i ti. Llongyfarchiadau mawr Mae'r wobr gyntaf yn mynd i Lisa Bowman.